Guys, jangan lupa ya dukung channel abang gue, channel Bang Toing. Kasihan dia, udah jelek, hitam, buluk, pengangguran, jomblo lagi. Pokoknya sublek ya, like, share ya guys. Oke, bye. Wah, itu siapa ke rumah Toing? Kayak nggak kenal. Tapi kok badannya keker kayak polisi ya? Wah, jangan-jangan Toing ditangkap polisi. Soalnya dia kan main slot mulu tiap detik. Udah gitu dia pemulu lagi, tapi nggak wede-wede. Lah, tumben ini sepi banget, Bos. Kunyuk Toing kemana ini ya? Sendirian aja nah doer, kayak duda. Oh iya Jeng, lagi nunggu si Toing ini. Tumben belum ke pos. Oh iya, tadi saya lihat si Toing dibawa polisi. Kayaknya sih ditangkap deh, gara-gara main slot. Ah, yang bener Jeng. Ya udah kalau nggak percaya, coba aja ke rumahnya lihat sendiri. Yah, Toing, Toing, lemas dah gua. Ya udah Jeng, saya coba ke rumahnya ya. Ing, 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 Toing, ing, Toing. Yah, beneran ini mah. Ya, gue minta tolong sama siapa ini ya? Lah, lu ngapa, Wer? Girang banget Romana. Girang mata lu mencret. Gue lagi sedih ini, Mang. Sedih mengapa gerangan? Emang lu gak tahu Toing ketangkep polisi? Lah, bagus itu. Jadi merdeka kampung kita. Lu jangan begitu, Mang. Biar kata Toing itu buluk, pengangguran, jomblo, juga kan ponakan lu. Ya, ilah ponakan ngabisin belanda, Wer. Udah, gimana ini solusinya? Lu punya duit kagak, Mang? Buat biaya dia makan di penjara. Soalnya udah pasti dia kagak punya duit. Ya, boro-boro, Wer. Lu tahu kan pengeluaran gue banyak, masukannya kagak. Lu kali masih punya tabungan, celengan gitu. Kalau duit mah, Mang, gue lagi gak ada, kosong banget. Ada no tanah almarhum baba gue yang diudik 100 hektar. Nah, itu aja dulu, lu minta jual tengahnya amaknya lu, Wer. Tapi alasannya buat apaan, Mang? Lu tahu kan gue nggak pernah jajan. Bilang aja modal buat kawin, pasti nya lu bangga punya mantu, pasti dikasih, Wer. Ya juga ya. Yaudah, gue telepon enyak gue dulu dah. Halo Nya, itu tanah yang diudik jualinnya setengah buat modal kawin. Udah ada Nya. Udah Nya, buruan jualin, soalnya John Cena Doer udah meronta-ronta ini. Akhirnya masuk juga transferannya. Gue telepon Toing dulu dah. Halo Ing, lu lagi di mana Ing? Gue lagi di kantor polisi nih, Wer. Ya Allah, yaudah gue transfer nih duitnya sekarang. Lah, tumben banget lu baik banget, Wer. Udah lu nggak usah mikir duit Ing, yang penting bisa makan di penjara. Ya udah kalau lu maksa mah, gue mah sebagai insan yang penuh dosa hanya bisa menerima, Wer. Yaudah, OTW transfer nih. Pas banget Wer transfer. Emang princess lagi lenje banget ini. Waktunya kita diepoy. Lah, tumben lu berduaan aja kayak nganten baru. Lah, kok lu pulang, Ing? Buset, dikira gua Bang Albert kali. 3 kali puasa, 3 kali lebaran, nggak pulang-pulang. Setahu gua yang 3 kali puasa, 3 kali lebaran nggak pulang-pulang mah Bang Toib. Kalau Bang Toib mah udah ketinggalan zaman, mah. Sekarang mah udah ganti namanya, yang modernan dikit. Bang Albert namanya. Buset, berarti gua ketinggalan zaman ya? Lah, bukannya lu di penjara, Ing, gara-gara main slot? Lah, siapa yang di penjara, Wer? Lah, tadi kata Jeng Siska lu dibawa sama polisi. Buset, itu mah temen gua. Dia ngajak gua kerja kuli bangunan. Lah, terus ngapain tadi lu di kantor polisi? Kan gua lagi masang keramik, Wer, di kantor polisi. Berarti lu kagak di penjara, Ing? Lah kagak, Wer. Lagian kan gua lagi program tobat, Wer. Ya udah balikin duit gua yang tadi gua transfer. Lah udah habis, Wer, gua depoin tadi. Terus kalah, Ing? Lah habis, Wer. Soalnya princess lagi kagak lenje, Wer. Terus gimana duit gue nih, Ing? Lah tahu dia. Lagian kan lu udah ngasih gua duit, masa mau dibalikin lagi? Lah buruk sikutan lu, Wer. Yah, dialah, kawin kagak, tanah gue hilang ini. Nyak.